Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini kita akan mencoba menjerat burung ruak-ruak dengan menggunakan eh, jerat yang kemarin kita buat seadanya. Ini jeratnya. Oke, untuk pikat tidak usah menggunakan pikat, melainkan langsung menggunakan music box saja. Music boxnya kita tutupi di sini ya, biar nggak kelihatan. Oke, ini jeratnya. Kita kasih kelintingan biar kalau dapat nanti tahu. Oke, langsung saja kita saksikan apakah bisa dapat ataukah tidak.
battery, please charge. No battery, please charge. No battery, please charge. Baik rekan-rekan, karena tidak ada yang berani datang lagi ruak-ruaknya, terus ini juga hujan, gerimis, jadi kita sudahi saja petualangan hari ini. Oke, terima kasih. Salam kompak.